Shiga ni hpe hkap madat la nga ai tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng, ngwipyaw kabu gara ai shaning nnan rai nga mu ga law. Dai ni 2024 ning January praw 8 ya shana shiga ni hpe ngai Shi Maran Hpraw Mai kaw na tang madun sa wa na re. Mung myit sinli Namdu ginra nga mung shawa ni majan laja ai majaw, ni nawn ai mare hkan hpyen koi yen hkawm mat nna, ndai laman hta gaw mare kata majan zim wa sai majaw, mare buga de bai nhtang wa nga sai lam chye lu ai. January praw 5 ya ram kaw nna, dai ni du hkra shani shagu ngu na mare de bai nhtang wa nga sai re. January praw 8 ya shani hta gaw, Namdu kaw nna Lashu de sa wa ai lam makau na, Na Chye mare Jinghpaw hku shaga shamying ai Ja Yang mare kaw hpyen koi yen taw nga ai mung shawa ni hpe, Namdu ginra nawku hpung ni woi awn nna sa htaw la ai lam hpyen yen ni hpe htaw wa htaw sa galaw nga ai mare masha ni shana wa ai kaw na chye lu ai. Namsan Yang mare kaw lai wa sai December shata htum wa maga kaw nna, nga ni machit marut lapau rai nna machyi jung si mat ai lam ya ten du hkra byin sawng nga ai re nga nna, ginra masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Ya ten hta nga ni kaw byin ai ana gaw, hpa baw hpan re hpe n chye ai hkum hkan machit adi asi rai nna, n-gup hku hkumbawp pru na hpye yet wa ai hte, wushat ni n lu sha mat ai rai nna, shi hkrai shi jung si mat mat re ai nga nna, Namsan mare na Jan Jang Ma Pri Lum tsun ai. N-gup ma chyen mi yat mat. Dai na ha, kraw de, kraw kaw na sai, sai hte, ndai mayen hkungbai ni rau ma pru re na she, hkum kaw gaw, ndai hkum hpun ai zawn zawn re na, adi asi re na, dan de ma byin re ga re nga. Shing na shat ni n lu sha, wushat ni n lu magret sha, hka ni n lu lu re na, mau mau, mau mau, mau mau re, dan de shara mi tsap, shara mi tsap re na, si ma wa ga re nga. Namsan Yang mare kaw, U Wa, Nga, Dumsu Rem, I, Simo Simai Hkai, sun galaw rai nna nga taw ai mung mare masha ni gaw, nga ni kaw byin nga ai ana gaw lani hte lani sawng wa ai rai tim, hpa ana re n chye ai majaw, tsi ladat mung n chye jaw rai nga taw ai re, seng ang ai hkamja dap kaw nna hpa ana re lam sa jep yu ya ai lam mung n nga ai re majaw, aten galu na wa yang gaw, masha kaw mung kap bra wa na hpe hkrit tsang nga ai lam matut tsun ai re. Hpa majaw tang a u kraw kaw na she sai san hte e, ndai hkungbai hte rau re na, shawng pru re na she, dai kaw na ha n-gup ni mung yat je myang ma wa, hka ni n mai lu re, dai hku hte re nga gaw, nga ni kaw ndai zawn re byin wa re majaw ya gaw, uhpung nawng hku na n rai shi re majaw, mai byin yang gaw, naw hkye la galu marit, naw tsi la galu marit, re na, ndai nga ni ya majaw, shinggyim masha kaw mung, ku yang ku wa chye. Namsan Yang mare kaw lai wa sai 2019 ning hta gaw, uloi ni hta hpa machyi ai lam n nga ai rai tim, ulu nawng kaw hpum si mat mat re, uloi law law nga sai re. Dai ning 2024 ning kaw na mung, dumsu, nga ni kaw bai byin wa ai majaw, nga ni yawng n si htum ma shi yang, seng ang ai asuya hkamja dap ni kawn, sa jep yu nna, makawp maga tsi htu ya na hpe mung, hpyi shawn mayu ai lam mung tsun ai hpe shi sawk amun shana wa ai re. Muse ginra kata na, Manmau mare akyu hpyi bum lung wa lam makau kaw, January praw 7 ya shani mung masha langai Myen hpyen gumshem dap ni hkam da ai bawm kapaw hkala hkrum ai lam ginra masha ni shana wa ai kaw na chye lu ai. Hkala hkrum ai mung masha gaw, Mawtawng maga de n ra wan n ga ju bungli galaw ai, Namhkam kaw na mung masha langai rai nna, bawm kapaw hkala ai majaw lagaw maga mi jaw mat ai lam hte, ya aten Muse Tsi Rung kaw tsi gawn lajang hkam nga ai lam na chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap ni kaw nna Muse ginra kata lai wa sai December 28 ya shani kaw nna Mungmau mare Kyuhpyi bum lungwa lam htu di ai lam makau grup yin shara hpe bawm hkam ai lam, hpri sumri ni hte hkum pat ai lam ni galaw nga ai re. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KIA masat 9 pawng hpawm hpyen hpung ni hte Myen hpyen gumshem dap ni gasat gala majan byin nga ai gaw, January praw 6 ya shani kaw na rai nga sai re. Ya na zawn majan laja lana gasat nga ai ten hta, Myen hpyen gumshem dap kawn jet nbungli ni hte htim gasat nga ai majaw, mung shawa ni shanu nga ai mare de du hkra sanat kaba ni kap bang ai lam ni dingyang galaw nga ai majaw, mung shawa ni shim lum ai shara de hprawng yen hkawm ra ai gaw, lani hte lani grau grau law jat wa nga sai re hte, mung shawa hkra gala si sum ai lam nga nna, dum nta ni mung hten hkrum ai lam gaw, January praw 8 ya shani kaw nna grau grau law jat wa sai re hpe na chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap kawn January praw 8 ya shani gasat gala majan, num jaw kalang bai byin wa ai hta, Gwi Hka mare kaw nna January praw 8 ya hkying 4 manit 3 PM aten hprawng yen wa ai mung shawa marai 100 daram, Hpya Tawng kaw du shatup nga ai mung shawa ni hpe, Tantung Htawng Myen hpyen dap kawn n shalai ai sha pat hkum da ai re hte, mung shawa ni ya ten malu masha yak hkak hkrum ai sha n-ga, nga shara ni mung yak hkak hkrum nga ai lam, seng ang ai salang ni shana wa ai hpe shi sawk Uru Brang tang madun da ai re.